Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах ытык-мааны Хаҥалас улууһун дьоно-сэргэтэ! Быйылгы сыл Арассыыйаҕа уһуйааччы, өрөспүүбүлүкэбитигэр Үлэ сыла биллэриллибиттэринэн, бу бэлиэ сылларбытыгар анаан биһиги Хаҥалас улууһун Арчы дьиэтэ норуот айымньытын киинин үлэһиттэрэ улууспут ырыа айааччыларын киэҥ эйгэҕэ таһаарар, сырдатар, үйэтитэр, кинилэр айар үлэлэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэр Ырыа олох аргыһа диэн тэрээһиммитин салҕыыбыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын култууратын туйгуна, Саха Республикатын мелодистар түмсүүлэрин чилиэнэ, мелодист, Саргы түһүлгэтэ култуура уонна норуот айымньытын киинин кулуубунай түмсүүлэр салайааччылара, айылҕаттан айдарыылаах, олорор олоҕун уйгутун туойар, кэрэни кэрэһэлиир ырыа куттаах Андриан Васильевич Егоров. Андриан Васильевич, бастатан туран сахалыы сиэринэн төрөөбүт сириҥ, дойдуҥ, төрөппүттэриҥ туһунан билиһиннэриэҥ дуо? Дороолоруҥ. Мин бэйэм Абыйтан төрүттээхпин. Абыйтан ийэм Абый, аҕам Уус Алдан. Уус Алдан олорор дьиэбит кыраайдан. Оннуттан туоха Абыйга төрөөбүт улааппыт киһи буоллаҕым дьэ. Ол иһин үксүн Абыйга олордоҕум дьэ. Ол курдук Василий Кузьмич диэн аҕам уонна Евдокия Ивановна диэн ийэм. Абый сиригэр оскуола киирэн? Абый сиригэр оскуола киирэн, оскуоланы бүтэрэн, онно бартын, отон оҕо сааспын, эдэр сааспын онно тардаҕым дии. Киһи барыта кыра эрдэҕиттэн улааттаҕына туох үлэһит буолуон буолуохтааҕын саныыр, баҕарар. Эн туох баҕа санаалаах этигиний? Оттон мин музыкаҕа сыһыаннаахпын эрдэттэн биллэр этэ. Бэһис кылаастан ыла музыка уже сыанаҕа тахсар буолбутум. Бастаан оскуола сыанатыгар, онтон клуб сыанатыгар бэһис кылаастан дьон бэйэм оскуолаҕа бийаа тэриммитим, онно уже тэрийбитим. Ол курдук бэһис кылаастан ыла этэргэ сыана киһитэ буолбутум. Ол иһин инники сыалым-соругум уже биллэр этэ. Музыкант. Культураны кулуубу кытта эбээстээх үлэ, ырыа, тойук иһин диэн ону кытта эбээстэ. Оскуолаҕа алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан ити вокально-инструментальный ансамбль тэрийбитин диэтин дии. Онтон ахсыс кылааска бастакы ырыаҕын гитара туһунан ырыа айбытым диэбитин. Ити курдук, эн оскуолаҕа үөрэнэр сылларгыттан саҕалаан музыканы, ырыаны ис дууһаҕынан сөбүлээн, ону таһынан ырыа матыыбын айарга холонон, эдэр ырыа айааччы, айар таммах буолан уус-уран айар үлэ умсулҕаннаах, уратылаах эйгэтигэр киирбиккин. Билигин Елена Владимирова толоруутугар Татьяна Винокурова сабыйа тылларыгар «Эн мелодияҕар оҕо саастарбыт» диэн ырыаны истиэххэйиҥ. Андриан Васильевич, эн 1983 сыллаахха Өктөмҥө култуура идэтин үөрэтэр салааҕа СПТУ-га үөрэнэ сылдьаҥҥын култуура киинигэр бастаан вокальнай-инструментальнай ансаамбыл тэрийэҥҥин эдэр ыччаты музыка эйгэтигэр угуйбут эбиккин. Онтон үөрэххин бүтэрэн Нөмүгү култуура киинигэр уус-уран салайааччыннан үлэлии кэлэн баран, хомус вокальнай-инструментальнай ансаамбыл састаабыгар киирэҥҥин оонньообуккун. Ити ансаамбылларын улууска, өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллар көрүү күрэстэргэ кыттаҥҥыт, лауреат, дипломант кыайыылаахтара буолаҥҥыт элбэхтик ситиһиилэммит эбиккит. 2001 сыллаахха Саргы түһүлгэтэ култуура уонна норуот айымньытын киинигэр үлэлии киирэн баран, Эрэл эдэр ыччаттарга Дорҕоон эр дьон ырыа ансаамбылларын, Ментал кондишн рок-группа, оскуола оҕолоругар карантин рок, зеркало бөлөхтөрү тэрийэҥҥин бэйэн билиигин, сатабылгын тиэрдэҥҥин айа-тута, үлэлии-хамсыы сылдьаргын билэбит. Олоххун бу кэрэ эйгэҕэ анаан, анал үөрэх ылан, идэҕин ис-иһиттэн дириҥник, ымпыгын-чымпыгын баһылаан элбэх ситиһиилээххин. Эн хас даҕаны ааптарыскай бырайыактардааххын. Бастакы өрөспүүбүлүкэҕэ таһымнаах эдэр ыччаттар истэригэр аныгылыы хомуска тардыыга хаҥыл хомус көрүүнү тэрийбиккин. Ону таһынан Клипфест музыкальнай клиптэри көрүүнү, 2017 сылтан Рок парк фестивалын ыытаҕын. Поет мужское братство, когда поют мужчины бырайыактарын ситиһиилээхтик ыытылла туралларыттан бииргэ үлэлиир коллегаларын үөрэллэр, астыналлар, киэҥ тутталлар. Андриан Васильевич, эн элбэх общественнай үлэннэн дьарыктанаргын, эдэр ыччакка айар, кэрэни тиэрдэр үлэни ыытаргын билэбит. Ити үлэлэргиттэн билиһиннэрэ түһэриҥ буоллар. Общественный үлэ диэн 2010 сыллаахтан профсоюз председателинэн Саргы Түһүкэтин коллективыгар үлэлиибин. Талылламмын. Хаһайты 12 жыл буолла уже. Кос-кос талыллан уже 12 сылбын үлэлиибин. Тайын көмөлө атыбын бэйэм коллектив бар син сүүрэбин көтөбүн быыла. Ол иһин тала тураллар. Хотя бэйэм 12 жыл диэн улахан сыл буолла. Ондук, аха. Син сылайдым гынан баран, таллахтарына үлэлиир буоллаан хайдах дьон талбытыгар. Ол иһин үлэлиир дьабын, ол таһынан ол туохха народный сукка заседателлиибин, ото часто долбатар хаан мэҥирдахтарына барабын, им биир онно испиэккэ баарбын. Ча курдук. Уонна то инвалидтар обществоларыгар. Инвалидтар обществоларыгар эмиэ көмөлөһөбүн, онтон ол хас сыл аайы онно манна бараллар кэлэллэр. Онно обязательно көмө буолабын. Төһө кыайарбынан онно ол знак, знак иһин ылан турамын, ол милосердие диэн инвалидтар обществоларын знага улуус киэнэ. Уонна тити Мохсоҕоллооххо бар интернат оскуолаларга Ити барыта үлэ, үлэ, үлэн таһынан үлэ буоллаҕа дии. Үлэм таһынан үлэ. Онно баран эмиэ тулаайах оҕолорго баран сэттэ сыл үлэлээтим. Преподавателинэн эмиэ. Улуус өрөспүүбүлүкэ таһымнаах тэрээһиннэригэр көхтөөх позициялаах, мэлдьи инники күөҥҥэ сылдьар Андриан Васильевич ырыаларыгар төрөөбүт дойдуга Ийэ сиргэ, оҕо саас, айылҕа кэрэтигэр сүгүрүйүү дьэҥкэтик көстөр. Эн барыта отучча ырыалаахпын диэбитиҥ. Онтон аҥара бэйэн суруйан айбыт хоһооҥҥор ырыаларын буолаллар. Итини этэн тураммын ыйытыахпын баҕарабын. Эн ырыа тылын уонна матыыбын бэйэн айаҕын. Бу сүрдээх улахан үлэттэн тахсар буоллаҕа дии. Итини барытын эн хайда дьүөрэлиигиний? Дьүөрэлиигин дьэ. Оттон бэйэтэ тиийэн кэлэр быһыылаах сороҕор. Эмискэ киирдэҕинэ киирэн кэлэр, атаах киирбэтэҕинэ дьэ киирбэт эбит, сыл сылынан да кэлимиэн сөп туохтааҕына. Эмискэ киирэн кэллэҕинэ хастыы да ырыаны айыахха сөп, сороҕор хаста сылы быһа кураанах илдьиэххэ сөп. Бэйэтинэн тиийэн кэлэр буолуо. Иэйии хайдах киирэринэн Хайдах киирэринэн ээ. Бэйэм билбэппин хайдах киирэринэн эмискэ тиийэн кэлэр. Ол туох да диэн кыайан объяснение суох онно. Музыка саамай тэнийбит сүрүн көрүҥүнэн ырыа буолар. Олох араас түгэннэригэр Ырыа киһи дууһатын, өйүн-санаатын өрүкүтэн, ардыгар үөрүүлээх күҥҥэр, алдьаммыт чааскар доҕор, атас буолан эрэйгин чэпчэтэр. Хас биирдии ырыа ис хоһооно, матыыба, олох хаамыытын арылхайдык сырдатар. Ырыаннан дойдуга, норуокка тапталы иҥэриэххэ, ырыа тула түмсэн кэскили ыралыахха сөп. Андриан Васильевич, бу аан дойдуга ковид ыарыы суоһаабыт кэмигэр эн суруйбут хоһоонноох эбиккин. Кылгастык ааҕыым эрэ. Хара дьай буулаабатын, олохпут аймамматын. Сырдык эрэ мэлдьи сыдьаайдын, иннибит кэхтибэтин. Саха аймах бүппэтин, сарсыҥҥыбыт уостан сүппэтин. Олох ситимэ быстыбатын. Бу суруйбут хоһооҥҥор ырыалааххын. Билигин Наталья Никитина толоруутугар Олох ситимэ быстыбатын ырыа клибин көрүөххэйиҥ. Более 3 миллионов 700 тысяч человек инфицированы коронавирусом в мире на сегодняшний день. Это примерно население таких европейских стран. По количеству зараженных занимает Беларусь. Там зафиксировано больше 9 коронавирусом. За минувшие сутки более 3 миллионов 700 тысяч человек инфицированы. Коронавирусная инфекция на Чайницком месторождении были приняты своевременно. Олох тэтимин бобор, бу туох. Андриан Васильевич, эн саамай улахан ситиһиигинэн тугу ааттыыгыный? Отон туохха Москва баран кэлбиппин буолла. Ити хас сыллаах этэй? 2 тыһыынча сыллаахха. Хайдах талыллан, хайдах сүүмэрдэнэн онно бардын? Куоракка кэлбиттэрэ ол туохтар Минута славы представителлэрэ, оны отбордаабыттар бу Саха сиригэр. Аны Дракон диэн ити автовокзал аттыгар баар этэ биир заведение. Онно дьэ балан киһини бартын ыҥыран да хэтти онтон ду 80 нөмере истибиттэрэ көрбүттэрэ. Онно мантан тиэмин кытыннаам дьэ просто. Оччо хаха хириттен эн эрэ талыллан? Аға ириттен мин соҕотоҕун. Соҕотоон талыллан киирдин. Хэтти он ағас тур хастын емет. Уоннаттан ырыан сэриигэ аналлаах ырыан эмиэ өрөспүүбүлүкэҕэ биллибит ырыалааххын дии. Олох түстэнэрин туһугар диэн ааттаах Ирина Колодезникова диэн Таатта поэтессата тылларыгар. Итиннэ тэһин балайда буолла айбытым. Это 10 жыл буолла да, 6-7 жыл буолла буола. Оны ити ыллыыллар, мужской ансамбллар ииннэр, истэбин, ото миэхэ эмиэ суруйаллар. Бу ыллыы киирдибит иин диэннэр. Итирэнэн хаан ити 2 ыллаата. Республиканскай конкурска Алексей Егоров председателлээх улахан жюри ким Индигирскэй, Владимир Индигирскэй, улахан мелодистар бары көрбүттэр этэ. Онно ол республика үрдүнэн иккис место буолбут этэ. Ол онлайн барбыта. Онно ол иккис местени ылбыта болор. Уонна бу Боотурдарга алгыс диэн ааттаах суруйбут хоһооҥҥун кылгастык ааҕан иһитиннэриим. Алгыстаах тыллары эһиэхэ этэммин, саҥа кыайыыларга сирдиэхпит. Уохтаах кымыспытын утары уунаммыт, күүскүтүгэр күүһү эбиэхпит. Кыахтаахтары кыахтаахтар хоттуннар, кыайыы өрөгөйүн биллиннэр. Сахабыт сирин аатын үрдүк тутаннар, саҥа чыпчааллары ыллыннар. Уруй айхал кыайыылаах боотурдарга, уруй айхал кэнчээри ыччаттарга. Бу хоһооҥҥор суруллубутун суруллубут ырыаҕын улууспутугар ыытыллар спортивнай күрэхтэргэ мэлдьитин ыллаталлар. Ити эмиэ улахан ситиһии дии саныыбын. Ырыа тыла, матыыба толорооччуга айымньылаах буоллаҕына, кини куту-сүрү бөҕөргөтөр, уйулҕаны уһугуннарар ураты иэйиилээх буолара биллэр. Музыка бэйэтэ туспа, киһи кыайан быһаарбат да таайбат да айылҕа күүһэ буоллаҕа. Онон ыллыҥ даҕаны бу эйгэҕэ улахан да, кыра да, сэттэ нуотаны эрэ туттан айан суруйан барбаккын. Туспа турук, иэйии, талаан наада курдук дии саныыбын. Андриан Васильевич, эн итини туох дии саныыгыный? Аты киһи биллэн туран мээнэ айбат буолла мэнээх киһи. Ханаан да көрдөххө үөһэттэн айдарыылаах, кыратык талааннаах буоллаххын иһин туора тахсар буолла. Диэн саныыбын биир бэйэм. Оннук эрэ туруктаах киһи ону маны айар, хайыр, ырыаны, хоһоону диэн. Хоһоон, мелодия, ырыаһыт, истээччигэ көтөр. Бу үс айааччы холбоһон ырыаны истээччигэ тиэрдэллэр. Итилэртэн ырыа уһун үйэлэнигэр хайата ордук суолталааҕый? Эн санаан итиннэ хайдаҕый? Барыта буолла. Туохтан толорооччуттан даҕаны тылларыттан өһүттэн алдьархай тутулуктаах ырыа. Мелодията даҕаны чисто барыта бииргэ мунньуллан холобура эмискэ үчүгэй ырыа буолааллаан уже онтуйун уһун сылларга дьон норуот туор ылланааллар буолар. Ону оннук ырыаны айар адьаҕа уустук эбит. Уонна холобура айар ырыаларым миэхэ барыта барбаттар. Холобура ол иһин мин көрөммүн бу киһи бу ырыаны ыллыан сөптөөх, маннык интонациялаах, бу маннык куоластаах диэн мин тембрдаайын диэн оннук талан талаатыыбын. Холобура ол ырыаларбын маннык кыратык биэрэн наар бэйэм ыллаабаппын. Сорох ырыаларым барбаттар миэхэ бэйэбэр. Ол иһин атын дьоннорго ыллаттахпына ордук иһиллэр. Ордук тиийимтиэ буолар. Оннук 1988 сыллаахха олоҕун аргыһын Мария Юрьевнаны көрсөҥҥүн олоххутун холбоон ыал буолбуккут. Икки оҕону атахтарыгар туруортаан, үс сиэннэнэн дьоллоохтук олороҕут. Киһиэхэ бу олоххо саамай чугас, күндү дьонуҥ, кэргэниҥ, оҕолоруҥ уонна бииргэ төрөөбүттэрин буолаллар. Хаһан баҕарар үөрэр-көтөр да, санааргыыр, бүдүрүйэр да күннэргэр аттыгар баар, көмөлөһөр дьонуҥ кинилэр. Андриан Васильевич, ити эн айар, ыллыыр талааҥҥар, ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаргар чугас дьонун эйигин өйүүллэрэ, өйдүүллэрэ, кинилэр үтүө санаалара, көмөлөрө улахан төһүү күүс буолара саарбаҕа суох дии саныыбын. Оннук бөҕө. Кинилэр олох, конечно, туох да буолбат. Үчүгэй, ото биһи культура дьоно этэргэ дылы олох койкааҥлы клубка үтэбит. Бырааһынньыктары, өрөбүллэри. Өрөбүллэр буоллар даҕаны биһи саамай үлэбит киирэр буолла дии. Дьон сынньалаҥын тэрийии, элбэх да киһини киһиннэн олох эллэҕэ. Утуйарга эрэ тиийэҕин диэбит курдук дьиэҕэ. Ол иһин бу кэргэниҥ дьонуҥ сэргэ ити аймаҕыҥ дьиэ аймаҕыҥ поддержката дьахай тутулуктаах. Оннук поддержка буолла туохта тахсыбат. Оннук. Ханнык баҕар ырыа айааччы киһиэхэ үлэтин түмүгэ көстөн, үйэтитиллэн, бэчээккэ тахсара улахан ситиһии, үөрүү буолара биллэр. Эн ити айыллыбыт ырыаларгын хомуурунньук оҥорон бэчээттэтэр, бэчээттэтэн таһаартарар, үйэтитэр санаа баар да? Бар бөҕө быйыл тахсыахтаах. Ырыам хомуурунньуга тахсыахтаах. Бу быйыл эмиэ туох кулууппут юбилейа буолар 30 сылбыт. Онно анаан уже эбээт быһылга тахсыахтаах. Отучча ырыа тахсыахтаах. Ноталынан барыта бэлэм буолан оҥоһулла дьар пока. Үчүгэй эбит. Бу кулун тутарый түөрт күнүгэр төрөөбүт күҥҥэр түбэһиннэрэн, үбүлүөйдээх үөрүүлээх күҥҥэр анаан ырыа аргыстаах, дорҕоон доҕуһуоллаах айар концерткын бэлэмнээн улууһун дьонугар уонна ыалдьыттарыгар бэлэх уунаары сылдьаҕын. Ити туһунан кыратык сырдатаҕын да, кимнээх эн концерткар кыттыыны ылалларый, хас чаастан ханна буоларый? Субботаҕа бу кэлэр суббот 4 март төрдүгэр уже буолар. Бу Саргы түһүлгэтэ культура киинигэр түөрт чаастан буолар. Онно кыттыыны ылыахтара Надина Эльпистин, мин землячкам, биллэр ырыаһыт эмиэ. Уонна бу маннааҕы бэйэм үөрэтэр такайар сылдьар кружокпар сылдьар уолаттар кыргыттар кыттыыны ылыахтара. Онон түгэнинэн туһанаммын бу субуота 4 марта кэлэҥҥит пожалуйста мин кэнсиэрбин көрүҥ истиҥ сыаналааҥ поддержкалааҥ диэн ыҥырабын. Билигин эн бииргэ үлэлиир Саргы түһүлгэтэ норуот айымньытын киинин үлэһиттэрин эҕэрдэлэрин истиэххэйиҥ. Күндү Андриан Васильевич, Саргы түһүлгэтэ культура киинэ атыттан ити истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн үөрүү-көтүү кынаттанан туран эҕэрдэлиибит! Всем дружным, сплоченным, большим коллективом тебя мы сегодня поздравим красиво. С твоим юбилеем, прекрасным и важным, наш яркий коллега, крутой и отважный. Баҕарабыт эйиэхэ! Ыра санааҥ ыксаластын, Туругурдун торумун! Баҕа санаан табыллыннын, айымньылаах суолун тубустун! Всегда впереди ты и в центре внимания, прими же ты от нас сейчас пожелания. Желаю всегда излучать позитив, идеи и мысли, азарт, креатив. Үтүөнү оҥорбутуҥ үс бүк эргиллэн, үс бүк бөҕө буолбут. Желаем здоровья, счастья, удачи, решай без проблем любые задачи. Желаем улыбок, взаимной любви, карьерного роста и крепкой семьи. Дьол соргу тосхойдун! Киһи баҕын килбэй! Саха буолан сандар, урааҥхай буолан туругур. Үлэһит бастыҥа. Үтүө аатыҥ үйэлэннин! Андриан Васильевич, иһирэх кэпсэтиин иһин биһиги махтанабыт уонна Ийэ сириҥ диэн ырыаҕынан бүгүҥҥү тэрээһиммитин түмүктүүбүт. Кэлэн иһэр юбилейгынан тэрийээччилэр ааттарыттан эйигин истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, айыылартан ылбыт, айылҕаттан анаммыт айар кыаҕын ахсаабатын. Инникитин даҕаны үлэн түмүктээх, сыраҥ ситиһиилээх буоллун. Булгуруйбат санаалан, тостубат тулуурдан. Суруйбут айымньыҥ үйэлэннин, айбыт айымньын айхалланнын. Аар аартыгын алгыстаах, үрдүк үрдэллээх, киэҥ эйгэлээх буолуохтун. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Yes,